Hello, friend. Finally, Orunodoi 3.0 labangke akehai Himanto Biswa Sharma hin pen atumistame launch poni gelo nali tumstame tek pon long exit na an news portal lapen social media long stame lapen pini nali tumwafan laso a video long na ke than ponji labangke non la Orunodoi 3.0 alebang kuma tumsi kelong zima lapen kuma tumsi kelong lema la so puthak sinali tumfan la so video long na than pachini ponik po la son update na litum kilong versi la pen kilang long versi afan pura na litum la so YouTube channel la bangke subscribe igon la pen videos tame na litum liking si la pen videos tame share ponikon tang de non Orunodoi 3.0 la so puthak le pathek pen lang pononang la pen chethan pononang tang te non pathek pen lang polonang la pen chethan polonang dak finally Orunodoi 3.0 la so puthak nangli tum stame atumi thek ponlong ekpo kai manto Biswa Sharma hin ben stame dak release pon elo mate launch pon elo nangli tum dak adet stame thek ponlong exi command to arnis dak launch pon ma start with the launch on 19 September 2024 la pen time by 11 am la pen screen alo nangli tum thek ponlong ekpo Orunodoi 3.0 lo mate 3.0 puta pon Lapen transforming lives with ASSAM largest DBT incentive made direct benefit transfer lo labangke lapen nalitum dak thek ponlong ekpo kadu kave pen non akimi dak et ponji labangke 37.2 lakhs new beneficiary lapen one ration card lapen one Orunodoi nalitum dak thek ponlong exi screen alo ladak ke tok ponale tum thek ponlong ekpo one ration card lapen one Orunodoi mate Orunodoi ta dolo pulote ration card ki dua tenglo lapen ration card ki du pulote Orunodoi ki dua tenglo lapen puthot dak do thulang nali tum dak thek ponlong exi ladak ke tok ponale tum thek ponlong ekpo village order setting ration card in a free condition mate Aadhaar card pen ration card labang ke kiling nengji bang kenang sot lo jong siling lelang pulte nal tum prabjen pen dam pen ling dam igon lason thak pothot dake tok pon dutla permanent resident of Assam lapen residing in state are eligibility lapen Assam long ke do atuman chat si so ali bang long don ikpo lapen lason thak nali tum dak thek pon long ikpo nomination of eligible 18 plus omenot long don ikpo lapen dibyang mate area king ka honghap alang litun stame longdon ikpo lapen puthon non lang polona ang ton pen details lapen chithan polona da ison sonalam kichengsi lang polona koma tumsi la swali bang kilongdun sima mate koma abang phie tumsi la swali mate non akimi kai flight long sima la soputhak lang polona lapen da fi komad atumsi kai flight nong le mate la swali bang kilongdun de sima la so aputhak stame lang polona kichengsi nali tum da screen along thek pon long iksi Widom unmarried about the age of 45 years, divorced and disinterested woman mate hemipi lapen pinando dipin arloso tum stame alang litum arta jong se 45 unplaying lopul ta alang litum stame long don ikpo lapen dak transgender latum long don ikpo transgender nalitum chini ikpo lapen son dak dak person with a disability and defend the rights of person with disabilities act 2016 irrespective of gender mate disability area king ka honghap lapen kam chuklem alang litum stame long don ikpo lapen puthadak dutlang all lapen infirm women including those residing in government registered old age home mate old age home along ke do asarpi mate arloso tum stame longdon exi lapen puthot dak do thulang women of the household where earning members are either disability or age more than 60 years of age mate arta ki ong tum stame longdon ekpo arta ki ong arloso tum stame 60 years ke playing la ana tum stame apply dun long ikpo la pen puthada dutlang it's ibia ki so la pen dak hemophilia la pen ka preka ki so la pen kachelong lo tum stame alang li tum stame long ikpo la pen
women in household without shelter mate shelter mane kopini kisung pen ki phutang abang fi tum stame long don ekpo lapen destitute women living la son tak sida AAY ke do a beneficiary mate adioda ana yusna la so ali kilong dun tang tum stame alang li tum stame long don ekpo lapen women in the household where the composite income is less than 2 lakhs per annual income no lapen da women stame la ningkani silong lakhini income e alo sutum stame mate alang li tum stame long don ekpo putho da lang polo nang lapen chithan polo nang koma tum si sole bangke kilong dundei ma kilong dundei la bangke MPMLA lapen CMEM XMP lapen XMLA lapen XCEM lapen XEM atum bangke long dundei lapen lason tak thak dak kumani jong si VCDC along lapen son gram panchayat lapen kapre along jong si ki claim do na tum stame alang li tum stame long don de lapen doctor engineers lapen architect the lason tak da created accountants bank official lawyers alang li tum stame orunodoi ali bangke alang li tum stame long don de pate apply don le lapen do thula university college higher secondary lapen junior college high school upper primary lapen lower primary school teachers including contractual mate temporary le alang litum claim bombs tame alang litum stame la solely bangke long don delo lapen any government regular employee pensioner or contractual employee including anganwadi workers lapen midday meal workers lapen ASSA worker lapen ASSA supervisor gaw pradhan ason adak se alang litum stame long don delo anganwadi la bangke nani tum chini po alang litum sta long don de lapen ASSA tum stame long don de lapen han an kitun la skula long medi mila long han an kitun alang litum stame la swali bang long don de puta ladak tokpon lo lapen dutula government contractors and supply real estate builders la son da trade license holder who pay income tax alang litum stame long don delo lapen businessman la son da taxi dokan la kedua tum tax KPY tum stame alang litum stame la sole mate Orunodoi 3.0 ali bang long don de lapen dak dutulang son da dak penaan abang fi mate lalo abang fi tumang apply don long lelo lapen gari motor jong sido 4 wheelers pen chenglok 2 wheelers do tum stame long don de lapen putho dak do thulang Orunodoi kilong tang atum bangta laso onon Orunodoi 3.0 la bangke alang litum stame long don de lo lapen composite household income exceeded limits notified lapen la ration card aprang abari matum stame la soale bang non la kimiali bangke alang litum stame apply dunong lelo lapen important notice la bangke all easily including exciting beneficiary must apply afresh to receive benefit under 3.0 lapen dak ketok pon an atum mate la kilongi tum ana tum bang alang litum bang la soale mate Orunodoi 3.0 ali bang long don ikpo lapen lapu ke doan la bangke alang litum bangke long don ik elo nalitum dak thek pon long ikpo la si ke apply process tamenon pipon dapo nalitum chonghong ikchano forms tamena litum long exi jong se offline pulote lapen online fulote lata nalitum a website tame dak launch pon ikpo nalitum thek pon long exi kos lapen ka apply nang ji koson mala soputhak tamena nalitum so YouTube long thek pon long ikpo lapen nalitum phan la solo nili WhatsApp group kalite Telegram channel on tame nili handa pipon ikpo nalitum hadak lang pamenon lapen laso a video na litum kan master unsarego karbeng long rasta me palang ikna lapen pachinik na tante pini la Orunodoi 3.0 update na kipi pon la bangke la anchot lo la sidumi thakme kadukawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tame nilhin pen kardom to change